Hello sopite, tuni hin Heilupun Eithat Deichat kiti L Haokim in ahin sut thusim ana ngaikhom kit u hite. 1979 kum November lha, thinglhang chang den laitah in, nilhang kaidon, kapung kavet le, pung 3 minute 15 alhatai. Kei jong Wangjing kiti Thoubal District a pat in, kengin inlam kahin jon tan ahi. Salungpham kiti Meitei kho kahin phah chun, nga kg 3 kachoh in, kajolteu in kajon in, bu neihon tha diu ahi katin, me chu kagah pen ahi. Hijou chun kajolpa meipa chutoh kahung potdoh lhonin, loi le gol ijat ham khat toh kahung kisukhom uvin, Sekmai jukha bottle nga kakilah un, samsa toh kahin me khu cheng un ahi. Kaneh masang u chun, kaloi phabep ho chun, khangbel dimset in, samsa kihon chu akimvalai gei ana nechai tauvin ahi. Amaho chun, Tangkhul mi thum toh Meitei mi thum ahiuve. Ken jong samsa lah a chu aieng nalhah nauvem tia kadoh le, kalhah pouve tiuvin. Hiche phat chun aieng hol dingin kaloi ho khat kasol in kaga chohsah un ahi. Hiphat chun ken jong, nasa neh u chu athi naipoi tia kasei le, adachal chul uvin, atahsan loi, atahsan lou loi akinel uvin. Hichun ken jong aieng chu kalhah lutsah le, samsa kihon minsa chu atangtang in akipeh lelen athip phat in kane tauvin ahi. Achuti phat chun aieng kilhah masanga ana ne sese chun aieng tui adon un ahi. Achutia kibol lou le, kithi thei ahije. Khojin jou pung 6 velin kajolpa in a bu kaneh jouvin, inlam jon dingin kahung kipandoh tan ahi. Kaloi ho chun cheida tan eitiuvin hijongle, kajukham husan chun kathang atomin kahung kipandoh tei nana in ahi. Kei jong jukha bottle khat kahin kipoh in kahung tan ahi. Jan noiya chun gamsao tah kahin jotdoh tan, kadalhah Meitei kho ho chu kanung vet le, khopi sunga laivah chu ahsi bangin aphe leplep in kamu tan ahi. Jougam le Simgam kichin laitah ngahmun a chun chomkhat katouvin. Hichun ken jong kakipatdoh in, Jougam thingmang noi lah a chun kalut tan ahi. Kahung hung le thingmang noi lah a chun athim kit jengin, van lang kavet le thingna kah lah lah a ahsi themkhat akimu pil daudau vin ahi. Hichun kapung kavet le 12:30 ahitai. Kapung chu asungvah athei kitoh ho khu ana hije. Hijouvin kei jong kahung hung le mun khat ahin lamsah langa pat in songtum tobang in tobang itiham khat kavet le mol neocha tobang khat thingphung lei lah a chun ahung kilihsuh in, ken jong ipi hije tia kavet le kamasang lampi a chun ahung kitahlut chu athim kit jeng tan, suhna ding kahe tapon ahi. Che ding lah kakichai in, nung che ding lah eithat inte kati kit in, ken jong kajukham husan chun kalung ahung hangin, kahutum in, kaju chu kadon be in, kasakao a kaheng lut kit in, hichun thi le thi, dam le dam tin kamoh cheh a ahile, kalhun phat in katham le amul the thu jengin, amit la kimu theilou, kamit jong eikisitpeh bangin imacha kamu pon ahi. Kakimaimai le hoilai ham khat katham khah chu athip thup jengin ahi. Kei jong kalung ahang cheh tan, hichun kalampi nei ot in nei engbol hih in, ken jong nang douma kabol kapoi, pot in kati jongle apot jom pon. Hiche phat chun amul chu katuhchah khen, lamlhang langa loilhah ding kagot le molson luko kabang jengin ahi. Ken jong hiche phat chun achunga kikaldoh hen lang, kiche galkai hen tia kakaldoh le lamnoi langa eilihlah in ahi. Hichun kahung kipatdoh in, kajot lut kit le ei-ot ta mongmong pon, kei jong kahung kimeimei le meikhet matches kapoh kageldoh in, meijin kihal lha hen katin, kanailut in, akom kalhun dah chun, meikhet kagot loi chengin hal ding kagot le lamnoi langa alensuh chu alim themkhat kamu pil dauvin, hichun kakicha cheh cheh tan ahi. Kei jong hiche a kon chun kahung phat kit na ahile mun khat a eina ngah kit tan. Hichun jukha chu kadon ben, ka ulsa tui toh ahung sadoh pempum jengin ahi. Hichun ken jong jukha chu moma akom lhun tengle meikhet hal konga ju chu phikhuma meikonga chu leu ding tin kahung kikongin ahi. Ken jong hitichun akom kalhun phatnin kabol tan ahile, meiko chu ahung deu jeju jeng tan ahi. Hitima chun lamnoi lang aleng suh kit in ahi. Ken jong kamei khat jang ijat um am tia kavet le jang ni bou ana um in, hipet tah chun kakom vel ho chu kakihei a kavet le ponlei beh khat kahin phah toh akitoh chet ana hi in, hiche phat chun ken jong ponlei lah chu kahal in, ahile hiche jouva kon chun ahung kinungvel thah tapon ahi. Kei jong kicha sasan in kahin jon ahi jeh chun kana hat thim ten in khomol kalhung tan ahi. Khomol a katuhsat le kapa le kabepau ahung lhun in, settoh kahi jeh chun ana he lhun in khomol a chun eithoi lhun in ahi. In kalhun u chun kamang tabang katah tabang in kaga lhung in ahi. Aumdan chu kalhagao ana puimang u dan hinte. Ajing jingkah in kapan khothempu akouvin eithoisah lhon in, hiti chun ni thum jou lang peh in kahung damdoh nana in ahi. Ju chu ana don ta jongle hamphalou beh chu ana bol lou hileng, chutia chu kaum lou maithei ahije. Ahitia jong mi pho mi hil ngailou hela kanopcha bep ma kapao va, hamphalou henhuna kapao ji mi kana hi in, hitobang nikho a kipat chun hamphalou kiti kavel bol tapon ahi. Hiche thilpu chakhat chun chuti chun eina engbol hile, tuni kho a hi kahinkho a kachin dan a lhahmahna kanei lo jing maithei ahi nalaiye. Ama chu mihem hihen lang kipa thu kasei thei ahije. Ahin mihem hikit le eina thalih pai maithei ahi kit e. Hello sopite, thusim hichan hin nachai utin, aban kit le vannoi a mi kidang tah khat, kum 500 jet nadam, Comte de Saint-Germain thi theilou pa le mi boltheina neipa thusim hin ngai kit diu hin ana ngah hat jing ute. Chuphat le mipi ho like, subscribe le share hin bolpi jouse chunga kipa thu nasatah kahin phong in ahi.